Рәүл Бикбаев, почтальон малай. Әллә нигә бүген үҫмер малай почта бүлегенән кайтканда хаттарына тотонырга курка. Сумкаһында йылан яткандай. Ошо малай эттән курккан кеүек урап йөрөй өйҙәр тирәһен. Ҡыйыр-ҡыймаҫ ҡапҡа аша кереп, үлем ҡағыҙҙары йылан булып әсәләрҙең саға йөрәген. Ә малайҙың аҙымдары ауыр, ауырая бара төндәре. Бөгөн генә 2 өйгә кереп ул һүндерҙе гүя шәмдәрен. Был ҡайғыны нисек еңеләйтергә? Донъя ауыр һине аңлауы. Өй артына сығып малайлай, сумкаһына терәп маңлайын. Тик бер генә хатты бирмәйенсә, ул яланға сығып олаға. Тамағында төйөр, тик яш сыҡмай, иларын ул ахыры илаған. Таң һыҙыла, малай һаман йөрөй, сәскәләрҙән ысыҡ тамыҙып. Сумкаһында 1 ай инде ята, сумкаһында йылан булып ята. Атаһының үлем ҡағыҙы.